أزولا سوفيس ون سوفيس كون تيثيكت النظام غير السري ذاكيني روني دناوي ذاكي تيجوزو داوني دا قدم يتيكلت النظام لا روفي دو بريس بوساكيني لا بريس سبورتيف ناغ تاغمسا بودال ايمي لا فيديو ونيد نخدمو قبل لا بريزونطاسيون قبل الا دقس كرا اعكويرا وتفغار مليح ليماج الناس اونيد نعيود لا روفي دو بريس اكاد سوالي مذاكيني خير داك نولف كومبيتيسيون اكو لو بوتور هي لو بيوتور يبوي دي تيكلت النظام غاف ثالثني إلا نغري أم بدل الهضور غير شريف ملال فرانك دومان كاد سوالي مذاكيني عند تيكلت كيني شريف ملال يديران الهضور فرانك دومان يدي أكن تزرم يعدد قبل شريف ملال دي 100% فوت دي الهداف ومن بعد يراسيد فرانك دومان ذاكيني شريف ملال يراسيد دي النهار تيفي وكدبر بير تلفزيون حسن وسناكيني للشان وكذا زيميسيون سبورتيف اكن ملانت عرضنت خدمت نوفكا الى شريف ملال عندها يدي تساوي ذا يطاكي ذي الدفاع اكتسولي مذاكيني لو بيتور يبويد اون سانتاز غفايني دينا شريف ملال لدغان دي النهار تيفي عندها يناد ملال شارج دونك شارج Dumas, rendez-vous au tribunal à celui qui m'a traité de menteur. Et à Franck Dumas, il n'est شريف ملال يسكديف donc voilà. وديرني نتسادي تماس هناك سي ان ميرسونير المعنى سيتسزل كان غاف يدريمن وين جدف ولا دي شوز غراف سور لوي. Son manager négociait avec chaque joueur que la GSK contactait كان étudié depuis le Peter ويصادرد شريف من ذي تماس وين dernier c'est fou Metz n'a fait aucune offre pour jeter الوقت ديال هكا تزرم فرانك دومان ينادي 100% فوت باللي يلا لو كونتاكت ديال الشتي يلا يتشدو يلي الكونتاكت ديال الشتي اكود ماتس يبغى ينادي نكفغي غترونسفيري غنماتس دونك الى وكيني غير اسم الله اللي هما شريف ملال يدي بوين اولا كيني دونك هناك دونك الى accuse هناك un actionnaire de Birkha de m'importer sur le dos de la GSK وغير من الذين يعني la GSK ne doit aucun centime pour Dumas. Donc, وكاينين les gros titres à la une بوسكينين دي البوتور عند ديرني بوين داف الصالحين كتسواليم لو تيتر كاينين الصالحين سوفر دو تروبل بسيكولوجيك. دونك هذا هو اللي شنو الى انتيريور ذا شنو يدي بوين داخل أكسولي مذاكينين شريف ملال الشارج دو ماي نيك سي ان اوبورتونيست جو dévoilerai des choses graves sur lui voilà وهناك je donne rendez-vous à celui qui m'a traité de menteur un مليل ذي la justice هناك c'est un mercenaire on lui doit aucun centime son manager Karim Fortas parlait avec chaque joueur que la GSK contacté donc أين كان يكتب داكيني ناناك الشريف ملال يثيدي بوين دينانا كاكين ce qu'a dit Franck Dumas est un tissu de mensonges يناس ويا ديكتشيني ويا دي تماس يعني ويا الانسان يسكدي لكن هنا كان كلوب ايطاليان فولي شيتي با ميتز c'est Velud qui doit trancher le cas Salhin. Un actionnaire de Berkhadem fait un très grand mal à l'équipe. Le comportement de Hassan Zouchi est inacceptable. Il peut dire Velud, l'avenir de Velud, il a ma confiance, il révisera ses plans face à la S1 Milan.
Voilà, أكد سواليم l'article كي يدي بوين le buteur Raph Velud, il s'est entendu lui pour atteindre les poules et gagner un titre national. Il a 15 l'un deux titres nationaux, يون de championnat وايض la coupe d'Algérie. العلاقات ديال شريف ملال اكد الوغليف يلمزين دوادان نهار مينيستر لا جونيس دي سبور ماس برناوي يناد باللي العلاقات كيني وغالنت قرزنت يمدينا كان ذاكيني إناك nous avons tenu une réunion de travail qui a duré 3 heures. Il y a une grande convergence de vues entre nous et cela en ce qui concerne la promotion du sport et du football en particulier dans notre pays. Je vous dirais que nous entretenons des relations amicales avec ce ministre. Voilà, il défend son frère, Ghilas Mellel. Ghilas rend d'énormes services à la GSK. Voilà, donc il faut savoir qu'il a délaissé son travail pour la GSK. Par ailleurs, il a aidé à renflouer les caisses du club. C'est d'ailleurs lui qui a mené les négociations avec Velud, le buteur. La situation actuelle, il est qu'on essaye de nous casser alors qu'on à peine la 8e journée. Les sous-titres, les joueurs m'ont expliqué que le manque de concentration est dû à la C1. Voilà, donc voilà, c'est ça le problème. Donc de la C1, il n'y a pas le feu à la maison de la GSK et la GSK n'est pas en crise. Voilà. Il faut apprendre de nos erreurs et aller de l'avant. Le Jumbo Jet avait besoin de 10 ans pour récolter les fruits de son travail. Donc, Chérif Mellal, il dit bon, il se pourrait qu'un de nos joueurs rejoigne un club du golf. Exactement la réorganisation du club. هناك عزيز خيال يتشكينا كاين دي لا جي اس كاتوران دائما يتفين يتعاون اليوغال سي ممبر دو كونساي دادمينستراسيون اوفيسيالمون على حسب يسني دي فون دونك هادي فيرسي اون سوم دارجون ومن بعد هادي تشكي هادي فيك ازال لاكسيون لا جي اس كتصاوب 1 مليار يدينا شريف ملال. Voilà, on a recruté 9 joueurs la saison passée. J'ai promis de ramener de bons joueurs. Ceux qui sont là sont excellents. On a recruté Benoît Haddadi Benchaïra pour bénéficier de leur expérience. Raïh a souffert au NAD. Voilà. La GSK n'est pas une propriété privée. C'est un autre titre. Les objectifs. La GSK n'est pas ma propriété privée. Je veux juste redorer son blason à Katid Bouin Dakini. Je suis très satisfait de notre bilan après 18 mois de travail. Je suis l'homme de la situation. Ma mission, faire en sorte que la GSK gagne des titres. Le bilan de l'année 2019 est prêt. Voilà, la pose d'une nouvelle pelouse au stade de 1er novembre débutera cette semaine. Voilà, il y a à peine donc une année, il la pelouse. Bundakini Abd al-Qadr Salihin, il souffre de troubles psychologiques. Malgré la semaine, il y a réussi de Franck Dumas, on ne doit aucun centime à Franck Dumas. Il doit présenter ses excuses. Je n'étais pas derrière son départ. Je suis complice avec Chérif. C'est lui qui décide. À la service, c'est mon rôle directeur du projet.
Oui, كاين يريد التيتر يديبوي كوزي سو تيتر يديبوي شريف ملال Akatsualim Daki, la plus du 1er novembre sera refaite. JSK Vita Club officiellement à Tizi Ouzou. ما فوكن أين ذكي على كل حال les travaux débuteront incessamment. La première sortie face au Vita Club sera déterminante par la suite. Qui s'y dit déjà qui sera Vélud gonfle, bloque le moral des troupes et exige la victoire. Dernier réglage à Tizi Ouzou, le coach prévoit quelques changements. Voilà. Boudekini, en raison du match GSK à Sam, prévu demain, la réunion du CA, le conseil d'administration, reportée à une date ultérieure. Quand on aura مشرف من اللي قال يند باللي دي la réunion كيني أزكى غف ساعتين تمديت تقرا هنايا وقيلا سي reporté. Donc on apprend d'une source fiable que cette réunion est reportée à une date ultérieure qui sera fixée et annoncée par la direction du club et sans raison des obligations de la GSK au championnat, à savoir son déplacement le même jour à Alger pour affronter la SN Mlila à la Vigérie. Ce match compte pour la 8e journée de la Ligue 1 prévu au stade de 1er novembre de la Vigérie, la Vigérie Mohamedia. La Vigérie, c'est d'ism يخدم فرنسا بإمكانية إزدايرين عاود الناس لا Vigérie ونكونين إزدايرين قرن السورة محمدية. La Vigérie, c'est un chrétien. محمدية محمد اسم محمد صلى الله عليه وسلم. Voilà. بويدين سلمان. Voilà. Donc وكيني أرد دواء كان ذاكيني غف le buteur وكي اللي تيتر والكومبيتيسيون يقول دروايا كيني يبويد جي ملال j'ai la meilleure équipe du championnat. Oui, je vise un titre cette saison. Je partirai lorsqu'on me remboursera. Tout ce qu'a dit Dumas est fou, il doit s'excuser. Donc il était dans une compétition à la une. Voilà. Attention, la Sam voyage bien. Voilà. Voilà, les balles arrêtées au menu des entraînements de la GSK. Juma attendu aujourd'hui. Juma باش من بعد يبدو يمهات يلعب les prochains matchs يغال course contre la montre pour le récupérer. Voilà, le staff médical l'examinera cette semaine. Tafni forfait. Voilà, victime d'une allongation à la cuisse. Voilà, voilà. J'ai la meilleure équipe en championnat. J'ai attaqué Franck Dumas pour diffamation et c'est la justice qui tranchera. C'est mon frère qui avait noué des contacts avec lui. Ce n'est qu'à la fin de la saison qu'on fera le bilan avec Vélud. On a de grands joueurs, on doit gagner un titre, pourquoi pas le championnat. Je ne suis pas un vendeur de rêves, un actionnaire qui habite à Berkhadem est l'un des instigateurs de ce qui se passe. Il n'y aura pas d'ouverture de capital puisque personne ne s'est présenté. Il y aura intégration d'Aziz Riel, le conseil d'administration. Je suis prêt à partir pour peu qu'on me rembourse. Voilà, soit je me réconcilie avec le ministre et le président de la FAF et de la l'FP, soit démission, je me retire de mon équipe. Voilà, donc, quand il dit cette femme, Shrif Mellal interrogé sur toutes les accusations qu'il avait lancées contre les responsables des autorités sportives, à savoir le MJS, la FAF et la LFP, avant de se réconcilier avec eux, le président Mellal souligne il y a eu des discussions entre nous et chacun a présenté ses excuses. Je suis obligé de faire ainsi car
soit je me réconcilie avec eux, soit je démissionne, je retire mon équipe et moi, j'ai pensé à l'intérêt de la GSK. Voilà. Malgré la semaine, quand il il a tout ce qu'a dit Dumas, Franck Dumas, est faux. Il doit s'excuser. Je n'ai pas limogé Dumas. Et ce qu'il a dit, c'est pas du Coran. Il aurait dû m'appeler, surtout qu'il est venu chez moi et que je suis parti chez lui. Mais donc, il y a une relation amicale. Je suis victime d'une campagne de dénigrement féroce et certains veulent me salir. Mon frère et mon employeur, le CSA, détient toujours le club et on ne peut pas mettre 50 milliards directement. Voilà, donc, Joaquin Edinam, Aziz Khayel, Shérif, il conclut avec lui, Shérif est le véritable patron de la JSK, Joaquin Edinam, Aziz Khayel. Donc, voilà, عاود غاونيد لا روفي دو براس كينيا باسكو ولا تيني تخدمو قبل وقاعدة راه وتبان ترى مليح لي زيماج لا كاليتي دي زيماج دي ريسنت زايفين إذا عاودا هكاكي عاودا د لا روفي دو براس كينيا لو بيتور هذا شدي بوين كتسواليم ذاكيني ذاكيني سي كومبيتيسيون هذا شدي بوين والسنة كيني لا جي اس كا إلى لا اون دو تو لي ميديا سبورتيف اما لي جورنو يغمسن اما لي شين دو تلفزيون هذا سمكتي كان باللي شريف ملال يرزا تيكل تم زواروث غار 100% فوت الهداف لا شين الهداف سينا كاين فرانك دوما يرزد ردينا باش يريسي فين يفيت يعنا النساء ومن بعد يظلي الناس يظلي دي الصبح الشريف من يرزا غير النهار تيفي عند دي بوين اول غف فين ديلان لا مخاصم ماكود فرانك دوما ومن بعد ذيك يظلي الوقت اللي يقدم لكم لي ميسيون شريف ملال يلا ذي نفكي ذي بربر تلفزيون غف توزين سنة سوايا استقساين يغمسن بربر تلفزيون بير تي في دونك استقسنت افاكيني دواكيني يبغى لو انت دينيا كان وني دينيا اخلاق سريد ذي تيزي وزو الساكن تيزي وزو تبندر جونا تسواليم ذي طيج ذاكي ذي تمتين تنتيزي وزو تصفت هنا لدغا تمدي ثاكيني مازلت كريستي هنا كابني هنا غير ثمن وزفون نروح كينا ماذا عزوهن ومن بعد نروح هذا الجهة الشرقية تمورت القبائل تمورت الجزائر ما نكوني ذاكيني ذي طيج أكسواليم ذي طيج ذا صمد الحال ذا يحمل الحال فوالا دونك الوقت كان يبغى هذا ونتيني غنعاود ديريكت كيني باسكو ولا ديريكت نخدم قال لي لي زيماج لا كاليتي لي زيماج دي ريسنت دونك سوبريمير لا فيديو ني ذاكيني سي بلوز اكسبليكاتيف غاف لا روفي دو باريس بوساكيني والسنه كيني هو الهضور غاف لا جي اس كا دي تغمسه وشريف ملال فريمون ان ايفور كولوسال دي الميديا ميديا الاولى 100% فوت الهداف ومن بعد النهار ومن بعد بربر تلفزيون سنة سوايع الهضرة غاف كلش استقسمت في كلش يغمس ينغمس نخدم الخدمة سي نورمال لو ويد بوتيتر قالناك اشوف فكاين سي نورمال ينغمس تبوزي لي راجون امسفغيان كل بيبليك اون جينيرال فانا تنسلف دونك نكوني نخدم الخدمة الناطورة ما وين تخدم على روفي دو باريس c'est un travail, la revue de presse, elle est connue dans le monde entier. Donc, c'est une façon de présenter l'essentiel de l'information pour vous inciter peut-être à ajouter à lire les journaux. soit les sites internet باش تغمس تخدم كل يوم يخدم الخدمة
وتلومو ترى ينغمسن ما خدمن الخدمة نسن. إما تبوز لي كيسيون ميم سي ال ديرونج، ميم سي اون بوز دي كيسيون كي ديرونج، نخدم كان الخدمة سي بور اكليري. اما الفغي مثلا اون بون ترونسبارونس دي لي زاكت بوبليك هكا، اما جي اس كا، اما لي انستيتيسيون نظن تيشتري لي اون تسقارن اون ترونسبارونس. On n'a pas besoin de poser trop de questions parce que les actes ils sont transparents, ils sont clairs. Donc تاغمسا دلوقتي لو رول ينس نكوني نسيا نخدم، نسيا نخدم هكاكيا. أولي أكوني دملي لغسام ديت غاف تسعة كيا كنولف دي ميكرو فار الصواد اللي يسوي جي اس كا سميتها ساكن وتبغى من ليميسيوننا خاطر ليميسيون نونو كونوي إنوثد داشي تزمر ما تيدينيم كي سواليم ثموغلين وين شكون تدلا دغا لي كونساي، شكون تد لي كونساي لا جي اس كا باسكو لا وين يسمح تسنكم مامي ليميسيوننا شكون تسند لي كونساي بالك دغلين لحد بردن سورة بون كونساي راه تفكم يفارا تربح لا جي اس كا. داين نسقلي بنكوني سي كون لورسكون دون ان بون كونساي اما لي ديريجون اما لا استراتيجي اما يسمو غالين عيد ايني ما هذا ديال الفايده غير لا جي اس كا واغ فرح افيك دو بو جو خاصو لي تيتر مثلا بنكوني مثلا لا جي اس كا اللاعب العالي بركا يسوى يغدونيتون حوايج على لي تيتر نو حوايج تلعب لا جي اس كا اللاعب العالي اللاعب زديان لا يوت الحاجه تعجبني والسنه كي الناس تشري ملل وبغي غتديني يناد جفيان ترديرو جوور اد كونتيستين لي ديسيزيون دي زاربيت. سا نو سير ا ريان دو كونتيستي مالا نوليو هكا حسو تسينا كنت في لاربيطا شو هكا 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 العجيب بورتون زرا لاربيطا ونساو على هذاك وواليس مي عاد روحن اد كونتيستون تاقضون كويتا متشكد وتندرا نسا سا نو سير ا ريان، سا نو سير ا ريان. دونك الشريف من الناس جفي انتردير ابعض جفي سونكسيوني ويز ارادينين اريك روحنا كونتيستين لا ديسيون لاربيتيا ان كابيتان ديكيب ما الى اون بروتيستاسيون افير لاربيتا دي روح ريسبكتيوزمون غورس اسيني سين موالن او دي سالطه دكوايا يضراويا سي لوي لو ديليغي لاربيت لا الدروا دو فار ما ويض هو مارا باسكو داوينا نافيرتيسمون كم ويدي لينغورا دي بين لي زانفيرتيسمون اش بتعرف بيساعدو الموبايل عندنا دي سوسبوندو ومن بعد تخسر لا جي اس 4 تخسر دي لافير اما سوسبوندو ولا فرا الوقت اللي جيتو حوايجن تخسر لا جي اس 4. دونك ما تخسر لا جي اس 4 الا دا جوانا راه يخلصن باسكو الى اوتر باسي لي ريغل سي كوم سا الى قرات الحو سولفتي ما غلطه لكن قارن ما وقما الحمد لله ما استغفر الله كوني دمي غتم ديت غاف تسعاقيض ما تبغى ما هذا ديكيم دي ميكرو فار عندها ادناوي كويت غاف فياكيني لي سورتي ميدياتيك كيني ماشي ملال ودويا النيران فوالا ايه اكون جاغدي الخير لنا ارتوفات اكون جاغس لي زيماج تيزيوزو فوالا.